de la terre. Tvůj patos. Tvůj patos. Vezi pole hlav poháru železném. Boule sigu dans l'incendie d'acier. Vykročme do města na Katumba. V armadě skla hledat lískáček. En route pour la ville Nagatumba, chercher une noisette dans un amas de tessons. Noc smyslu zmíně se dosmíká. Panel buráci těsta, lujovatí v sočném otvoru. Má na zraní, bychlu jako pouště. Už si promleskal slovesa. Opovežil jména přídavná. Odlepil prefixy. Ohlil kmeny. Zbylo za to? Nože pojít ve tránku, jsi srdcem. Sobě mě uspůsobem. Proč mi ale slíníš skozi pinou? Neprosím se, já Fergida netečná, leč vdova by si bohatá. Sotva zkusil mi výnutit citanového mého dunivého pesu. Je teda otcem v soustavu kopřích vlok. Děláš to se? To se nedělá. Ton patos, boule à sigu dans l'incendie d'acier. Allons, en route pour la ville Nagatumba, chercher une noisette dans un amas de tessons. La nuit des sens s'insinue telle une vipère, gronde la rivière Tista, sointe le suif du contemporain béant. Inutile de hurler, bachote l'argot du désert. Tu t'es déjà tapé tes verbes, dénigré les adjectifs, décollé les préfixes, rasé les racines. De l'or, il en reste. Allons donc, petit cousin, tu es perdu, adapté à soi-moi. Mais pourquoi saliver sur ma coquille? Je ne demande rien, moi, frigide, indifférente, veuve richissime. Tu as à peine goûté de ma vulve, de ma poitrine bombée au goût de citron. Frotté à peine la constellation Dieu du cobra, tu te fais dessus, ça ne se fait pas. Ô moi victorieuse, tu ne mourras pas, ma demeure ta forteresse. Tu t'es plaint déjà de maman-papa? Corner les pages de la Bible dans les nuits polaires? Goûter aux révolutions? Tirer à satiété sur la corde des croisés, t'es vautré sur ce que tu loues en chantant le temps des cerises, et ce dont rêvant tu ronfles sur le compost des chèvres, t'es rebuté chef de province, des collants sans troupe, des péteux affublés de titres, des XY, des hommes brisés. Et qu'en est-il de la raccolta del niente? L'Everest s'est-il éloigné? Ton village laborieux enneigé, le sceptre, a-t-il disparu? Oh, il attendra. Par contre, moi, j'arrive, debout. Je t'en donnerai, moi. Je te prendrai en main, te fouetterai un coup, te mettrai en laisse. Tu écouteras le flegme, te prosterneras à la moque. Tu as toujours voulu maigre, alors prends, mais ne bave pas, je t'en prie, tiens-toi droit. Ferme le bouton vers le cou. Ouvre en bas. Je t'offrirai des villes plus insignifiantes que la poussière, plus brûlantes que ta soif obscène. Mon choupiné, je suis quelqu'un, moi. Je suis celle qui je suis. Regarde à satiété ton voisin pour la dernière fois. Offre-toi encore une paire de poulets. Finis-toi au bouddhisme les soirs tombants, par l'histoire anéantie les nations passées par la chasse des chiottes. L'hypnose tremble dans tes mains, mais ça c'était bon marché, tu dois vivre, tu viens du chat. Toujours agité, jamais abattu, tu me fais tellement rire. Si sincèrement rire,
comme le timbre rit de sa lettre. Je n'ai qu'à te regarder. J'ai de la compréhension, tu sais. Je t'arracherai tes lunettes embrumées de soliloques. Dante banni, geignant l'ultime génie. Florence couverte de boue. Goya, sourd comme un pot. Le siège de Baudelaire dans le café Madrid, bouffé de part en part par les mythes. Tierra del Fuego, voire même Pitcairn, où débarque la pirogue saturée de sel, des bagatelles. Tu sais quoi? Pousse. Que le coït soit hygiénique. Ne grésille pas, nous ne sommes pas des grillons, mais des amants. Tu t'attendais à autre chose? Plains-toi aux vaches. Tu n'avais qu'à pas te presser dans la pièce. Tu débuses seul le dentiste et le bubo empaillé Badogla. En guise de lecture, tu colportais des imprécations et les routes, ça c'était ton truc. Et tu te tirais des bières ou ne tirais pas. Et combien t'en prenais en moyenne? Cette insomnie de 20 ans me prouve que tu ne m'aimes pas. Membre cétacé, tiens mon sari. Le tambour du ventre gravide, enceint de toi, une miche roulée par l'eau dans l'écume, t'en veux? Et ces gazelles, t'en veux? Et de la crème, t'en veux? Prends, prends pas, crève. La rouille de jambes tombe en grésillant de la croix. Tu veux surjambe de la surcroît? Tu me fais si silencieusement rire. Comme le timbre rit de sa lettre. Diyat nach dem Drachen. À quoi bon? Enfin, tu commences à faire cette gueule. Réduit en poussière, l'œuf de Cochetaille. What's the purpose of the game? Je vais te le pondre. Sors de là avec le sac à dos du catholicisme. Fais-le éclore avec tes fesses dans la remise. Un, deux, tu m'entends? C'est que viennent de s'écrouler les écrits de Staline avec l'armoire bazardée dans la cour du pénitencier. Mais la pluie, tombée fiable, mon éternelle avant-garde, et voit l'arrière, ma troupe de larmes dans le brouillard de l'histoire. J'aime l'humidité. À sec, on ne peut pas. Enfin, tu commences à faire cette gueule. N'est-ce pas que tu as placé le dernier Rufus des impôts dans la chapelle Sixtine? Que ta puberté honteuse soit ton excuse? Maintenant, une fille vient de passer ta vue. Tu me fais si délicieusement rire. Comme le sphinx rit de son maître sculpteur, petit mal appris. La larve du tramway avec un sédiment de décolleté. Les imbéciles bavardant des excuses, corps vitreux exorbité, une rognure pour la vie, entre les griffes d'une pouffe. Ça ne te suffit pas? J'ai fait le nécessaire. Pour l'heure, tu n'as pas prononcé un seul mot au sujet de ton être. Ce qui m'appartient s'affilie à moi. Qu'en est-il de cette petite main tordue, suite au raid aérien? La colonne de fer météorique? La pisse déversée des fenêtres sur les omoplates du séraphin? Pourquoi ne pas t'être directement pendu sur le fenil de la solidarité? Mais là déjà, du con, le sabre du samouraï gisait planté dans ton ventre et tu rigolais. Que tu t'en tenais. Tu te l'en tenais, ce ventre. Alors la lame pénétrait plus loin, avec chaque sursaut de hoquet. Ainsi, nous tenons donc la moelle épinière. Et encore l'ensemble du liquide du corps baroque, tout comme le puits imbécile où est tombé le clou. À présent, va le chercher, espèce de collecteur. Avoir quelqu'un revient à signer le bail d'un abîme. T'as mis du temps à le saisir, dit. Mais moi, tu m'as. Bientôt, on chantera. Elle, enterrée parmi les pervenches dans sa chaise longue, dans la brumasse du village, nada. Rivière aux senteurs douces coulant dans la vallée de Josaphat. Nada.
des poètes jetés dans le Niagara enfermés dans un tonneau. Nada, allez viens chérie, mon œuf imbécile. Nous tirerons les rideaux comme dans le temps, avant de nous mettre à jouer, au chat et à la souris, à la vallée. Moi, la trombone sans tôle, moi la tricolore des héros, moi le sable des gosiers, le home des ombres, code de la droiture couperée des vis, moi l'espoir dernier, le chien lâché, moi la manche d'Alphonse, la colle des nuits blanches, moi la barre fixe suspendue, le laser du scepticisme, moi les pleurs des femmes, la gêne du fils, moi, la rédemptrice de tous ceux qui menacent le trône, moi, l'escroc doux mauve, le souffle des garçons devant le bistrot, la menthe encore née dans le hall de la gare, le modèle puéril de ton univers, la portière coincée de la maison innocente, la cendre sous l'anneau, la cendre enfoncée dans les plus petites lèvres de la primauté de la tendresse, suisse cendrée, le centre de cendre, morve de diamant au-dessus des rêves, le poète te rejoint dans le jardin, te murmurant son rêve à travers le vase bleu. Nada. Le cœur du traqué plissé à la manière de l'orgue, la raillerie des amantes s'en allant au loin avec la bourse. Railleuses et sifflantes, avec leur nid de mousse, les tchèques dans les tables couvertes de bouse, les tchèques reniflés par les tièdres des turcs, repus, sans honte, de ta nation à la coupole rompue, à travers ces couloirs abandonnés par le marbre, à travers ces couloirs blanchis par les pendus, les monts prophétiques de l'Himalaya broyés, dans la fente par le talon du fief illusoire, serpentant les monts, enlace le sentier des cimes, dessiné par les falaises calcaires des éclairs postnataux, éclairs en série, moi, timide Diane attiédie, chandeleur au son du tonnerre tomba par brise-brisure, petit poids toquant sur ta cavité, où tu trouveras la sainteté morte gelée. Oh, porte-moi donc encore pour un bout de temps, silencieux portant l'armure hors du château de pluie, temps intempéré, l'un le tout, la sueur divine le gel de la défaite. Descends en rappel dans la vallée, prépare-toi. Qui d'autre devrait comprendre le secret et le bruit de ta petite maison, évitée par les oiseaux, mais sillonnée de paradisiers, les tremblements anxieux dans les fondations, l'ammoniaque de l'horreur qui arrosa ses murs. Mes bras t'empieuvreront. N'aie pas peur, enfant fuyard. Moi, la décerneuse des noms, je t'ai même rajouter du sel, tu es mon favori, tu sais. J'ai marqué ta page dans la lumière argentée de mon encre effaceur. Comme la Valkyrie, je t'ai marqué sur le champ de bataille d'une poussière noire. Comparé, le répit te sera point accordé, tu percuteras le marbre inconditionnel. Et maintenant, décris la pièce où tu te tenais. Voilà presque un exercice d'écolier, mais que ça saute, ou mon fouet embrassera ta nuque. Là, le chien est lâché. Allons donc, madame. Un rideau, en brin déchiré, Mandela, Avila tourné autour de la maximalité. Thérèse pendue blanchissait au milieu des pince-nez. J'ai remarqué le rideau entamé, de biais niant la chambre interdite. Rideau de travers déchiré donc, par l'accroc et ballon, blanchement tout pendu dans la fissure, déchidèle, j'aimais à moi gelé parmi les remarques au sujet de Dieu. Thérèse me demanda du papier, le couloir sombre des ténèbres rampant s'assombrissait, avec celle du pied, piéton, celui donc avait donc là-dedans, piédant là, avait blanchement pendant à les pieds devant j'allais. Arrête de caqueter. J'écris insuffisant dans ton carnet de notes.
Maintenant, tu décriras la pièce suivante. Mais que ça saute, sinon je t'assomme avec un bâton. Et je ne te laisserai point sentir la contraction vaginale. Je ne sais pas, madame. Ce que je sais, j'ai donné. Je vois le docteur Cagliostro faire tourner la boule de la volonté. On navigue sur le brainstorm, à gauche de l'océan, en panneau, avec les rideaux. Route pour les cadavres, seulement à travers la cour. Alke voile que limpidité. Sur force, ma promesse, j'ai secret et aspect. Ajouté gratos au génie fainéant. Les Védas de l'obscurité. Elle retissait le large et la ténèbre à la double ouverture. Est-ce l'aube ou le crépuscule? Le tram s'attelle au village et tire haletant, se pose sur l'avant-poste avec les vautours. Puis nos frères coupables dans la capuce de la sœur aux cuisses épatantes. Cette serrure au milieu et la mare grenouille dans les fondations. Arbre si ancien sous lequel rampe la mousse. Bancs de chêne, coupe, or, pensive. Méga coupe, bronze rouge, l'arrêt de la fuite. Et la danse, swing et brome, et les qui sniquent, sandales de la nudité forniquement claquées. S'ouvre où demeure le seigneur et l'aïonne son azur, par là le champagne de la banque. Saute par là sans ruse, où tourne la meule mangée, sur l'ardoise des artifices des corbeaux sobres. Puis le cours et la tige, et la rouge blessure de la nuit, le verre en métastase, le polypore qui se pisse dessus. Voilà qui sonnait mieux. J'écris cliffhanger dans ton carnet de notes. Et maintenant, décris la troisième pièce. Allons, mon choupinet excédentaire. Balayure de feuillu et poumère de mon lasso, toi, car je suis nuque, mon sadique, parce que je suis frappe, toi, mon masochiste, donc, moi, autant de supplices, ma flèche, car cliquant, je tiens l'arbalète, moi, cliquetante, vis dans toi, mon tonneau, dans le vide de Dieu, mon polisson, mon badin sous destin, mon folâtre rigolo et mon ouvreur. Avance, puissamment avance. Quand est-ce qu'on s'y met à ces contre-mouvements acharnés? Quand est-ce qu'elle te berce, mes berceuses de fenil? Allez, bourre, enfonce-la, moi, avance. Moi, la puissante rumeur nocturne, dans l'adversité des tuyas, je te susurre au-dessus, depuis la nuit des temps et toujours omnisciente. Tes perles gazouillantes, je les emporte dans les cages. Allez, un effort, et prête-la-moi, mon approprié, toi, sycomore de mon genou, enfoncé, rond, poèdre, tes cornes étendues, ma coquille entrebâillée, je suis ton hébétitude et amande grillée, grillée, ta non-aimée par-dessus tout, folle jument venant par à-coups. Tâche-toi de vin, qu'il ne te soit donné de souffler. À présent, décris la troisième pièce. À tous les coups, ça sera auprès de moi, mi-étranglée. Mais ça ne m'intéresse pas. Ton âme est ma hôte. Décris. Le nuage progresse. J'ai broyé cette aurore. Le prince fait du batik. Avec le vermillon des dépotoirs, le disque vert des champs tourne, le requiem traîne derrière soi en balai, la perche couverte de chaux étend le ciel, le tesson du salut conché par d'immaculées mouches, la tortue du mensonge au dos entaillé, les néandres dans d'intéressantes conserves, l'effarouchement d'obscénité. Le ridicule des chasseurs. L'acharnement du gag sur l'avenue de la nation. La tempête aux eaux malaires de Mongolie. Le sable coule dans la carrière à l'abandon. Où la main libérée par l'esprit corsette osseusement le sein pour la dernière fois.
où le jadis elle récent, sous le front fendu par la verticale, vacilla hargneusement et abattit la messe Augélia, le poignard cuit dans mon cœur, mais je vois ton genou à travers la brume de la mortalité qui se dégage tel un noyau de pêche de la matrice de la tombe. Voici le compas rouillé qui monte et qui montre la direction du manque. Ici, le phénomène transsubstantiel manque jamais, car étranglé est la raillerie de la quatrième dimension qui nous mesure et coupe en quatre. Tout ce que nous avons fait, Thanatea, fut de surprendre le singe dans le miroir et en livrer le témoignage pourvu d'un seau de crachat. Tout ce que nous avons su faire, Thanatea, fut de crier à l'amour le tuer, c'est-à-dire joyeux, dorloter, lumièrement fêter la haine. Tout ce que nous avons accompli, Thanatea, fut de multiplier nos besoins comme des mouches qui s'accouplent sur l'ampoule de l'arrêt ferroviaire dans Bled. Tout ce que nous avons su faire, Thanatea, fut de limiter nos besoins, c'est-à-dire nous gonfler tragiquement dans l'asthme débarcatoire. Mais la connaissance, j'écris « excellent » dans ton carnet de notes, mon méliphage affamé. Mais tiens, Holbein qui vient. Là, avec sa lance, il marche boisé. Déjà le aume s'assombrit, déjà le fourmillet à la lisière tire la langue dans le grouillement des poèmes. Déjà le crâne de panthère rougit de l'intérieur par la lumière d'une bougie. Flottant à travers la véranda livre, le soukous paradoula. J'étends le rideau brumeux dans l'azur. Mais y a-t-il une chose, mon garçon, à qui tu dirais quand même volontiers adieu? Toi, chez qui ça fond sur le palais dentaire? Je ne sais pas, je vois une tour au milieu d'une ville où je suis à nouveau prêt à subir la torture des déguisements, dans le sillon creux, la boussole de la raison et dans l'arche fantomatique, laissant sur brisson des abeilles, à nouveau entrer dans le poème, dans la masque, et sortant de mon intime misère, entrer dans mon intime rien. Oh, cette terre emportée dans les cerises, dans les fleurs des crânes, atelier des patriotes, rouge rodolphien, chienne de tes amants, salope de tes fidèles, à toi j'aimerais dire adieu, avec toi j'en finirai. Toi j'ai maudit, toi la dernière fois. J'en vois se noyer affreusement parmi les glaces du malheur. Ils t'enlevaient à moi, t'enlevaient, tordirent l'épée et la parole, trompèrent les balances, du père la retraite à l'assaut. Toi, trahison aimée mienne, toi, amour traître mien, je te vis. Broyé par les grues, enfariné de ciment, je suis le golem furieux, chancelant sur la scène, sans pouvoir remuer les bâtons de mes écueils, sans pouvoir te sauver, toi, la seule, sans ici aimer, sans avoir été maudit. Sans croire, livré au moisissement des consumés, sans pouvoir brûler, sans avoir été éteint, sans pouvoir saluer l'aube, sans étendre ma nuit, dans des caves des gouverneurs abjects, sans rire ici, sans que je sois la risée, sans avoir en marché ici pour en arriver à bout, disant adieu aussi longtemps avant le sommeil, longtemps avant la sainteté, très longtemps avant la crinière. À travers toi, terre de terre, je la vois à la prête de l'instant. Notre puce est déversée sur l'ébahissement, ce poignard bleu, le plus fertile couvert de rosée dans le mot tombé, brûlé en partant des talons sur le grill de Saint-Laurent de Rome, avec toi, forteresse, avec toi, montagne, avec toi, barrière, très sauvage humilité de ma vie entière. Ici, je me pleure sans être pleuré. Ici, mon cassé, tué, habillé, je replie le quartier général.
traînant derrière moi le mirage d'autocomplaisance, une pensée de sel, une paire de cercles, quelques lignes. Ici, j'appelle la vengeance à bord de ce bateau sombré du fantasme à Pluton. Ici, oiseau nocturne, ici, centaure précipitée au bas du pilier du pont avec ta longue gorgée de lumière. Ici, toute ma tristesse, ici, j'en vaguerai mes vagues. Ici, mythe des étoiles, prosterne-toi. Ici, image magique, tissu. Vers moi, penche-toi, ici. Malgré tout, ma mère. Je suis arrivé au village d'Anatea. Voilure du fils, je souffle le but. Voilure du but, je souffle le fils. Je suis arrivé au village d'Anatea. Devant moi, le monastère de montagne. Il fait bon. Près de la muraille sombre, nous signerons la paix.